Caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. July nikhat, nihin i Baibal Cathiang relnak Genesis a ngan 19 a hme 15 in 29 tiang. Khua a hung dei tikah a vancungmi nih khan Lot cu an hnawh i, I hnawh tuah, na nupi le na fanu pahnih kha i lak hna law chuak u. Cuti nan chuah ahcun khua a rawh tikah nan thi lai lo, an ti. Asinain Lot cu aa nuai nai i, sihmanhsehlaw Bawipa nih khan a cungah zaangfahnak kha a ngeih caah mi nih khan amah cu le a nupi le a fanu pahnih hna cu an kut in an hnuh hna i khualeng ah an chuahpi hna i cuka ah cun an kaltak hna. Cun khua chungin an chuahpi dih hna hnuah khan Vancungmi pakhat nih cun aa thawh i, Nan nunnak hnga tli u, hnulei zoh hlah u, nelrawn chungah dir con hlah u, tlang ah tli u law nan thi lai lo, a ti hna. Sihmanhsehlaw Lot nih a leh i, Bawipa, cucu a si kho lo. Zohhmanh, ka cungah zaangfahnak nganpi na tuah cang i ka nunnak na ka khamh hi na ka zaangfah ruangah cun a si ko. Tlang cu an hla tuk i ka phak hlanah rawhnak nih khan a ka chilh lai i ka thi lai. Cucaah cun khi khua hmete khi na hmu maw? Aa nai i ka phak khawh lai. Cucaah khika ah khin ka kalter. Hmun hmete men a si ko kha na hmuh ko i khika ah ka nunnak kha a him ko lai, a ti. Anih nih aa thawh i, Cucu ka hna a tla. Khi khua cu ka hrawk lai lo. I hnawh, a tlik in tli. Khika na phak hlanah cun zeihmanh ka tuah kho lo, a ti. Lot nih khan cu khua cu khua hmete a ti caah a min ah Zoar sak a si. Sodom le Gomorrah rawhnak. Ni a chuak ah khin Lot cu Zoar a phan ve. Bawipa nih Sodom le Gomorrah cungah cun kat mei kha a surter i Bawipa nih cun cu khua pahnih hna le cu nelrawn a dihlak le khuapi chung i a ummi vialte hna le ram chung i a khomi thil vialte hna cu a hrawh dih hna. Lot nupi cu hnulei aa mer i cite tungah aa cang. A thaizing zingkate ah Abraham cu Bawipa hmai i a dirnak hmun ah khan khulrang in a va kal. Sodom le Gomorrah le nelrawn cu a von cuanh hna i somei nganpi chung i meikhu a chuah hluahmah bantuk khin vawlei cun meikhu cu a tho. Asinain Pathian nih nelrawn chung ummi khua kha a hrawh hna tikah Abraham kha a philh lo i Lot kha himnak hmun ah a zamter. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan pariat a hme 23 in 27 tiang. A biatlangpi Jesuh nih thlichia a daihter. Jesuh cu lawng chungah cun a lut i a zultu nih khan an zulh. Chikkhatte ah khin thlichia a hrang ciammam i tilet nih lawng cu a khuh. Sihmanhsehlaw Jesuh cu aa hngilh. A zultu cu a sinah khan an va kal i an ṭhang i, "Bawipa, kan khamh tuah, kan thi dih cang lai hi ta," an ti. Jesuh nih cun, "Zeicahdah cuti lawmmam cun nan thin a phan? Nan hei ka bochan lo hringhran dah?" tiah a leh hna. Cun a tho i thli le tilet cu nawl a pek hna i dai zirziar tein rili cu a um ṭhan. An dihlak in an khuaruah a har i, "Hi pa hi zei bantuk minung dah a si? Thlichia le tilet hmanh nih dah ngai a bia an ngaih ko hi," an ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu cu Lai Nunphung philh lo ding timi program kan ngeihnak caan a si rih lai. Lai nunphung kong he pehtlai in Australia ram ah nunphung kilvennak timi kong kan ngeihnak caan a si ta rih lai. Tuan deuh ah kan chim cang bantukin hika Australia ram cu multiculturalism society a si caah miphun cio hna nih anmah le an miphun holh, ca le nunphung hna kha zalong te le luat tein kilven khawh a si. Cu kilvennak ahcun acozah nih Multicultural Commission bu hmangin tangka thazaang le ruahnak he zeidang dang bawmhnak telhchih rih in bawmhchanh thluahmah a si ve. Miphun pakhat ah chiah ding ahhin ca le holh, ram ngaih le nunphung te hna aa tel chih dih lawnglawng ah miphun pakhat dirhmun hi phanh khawh a si ti hi UNO nih a pommi a si. Cu dirhmun ahcun Laimi Chinmi kan i tel ve i vawleicung ahhin miphun pakhat dirhmun cu kan co ve. A si ah cu dirhmun va co lawnglawng in kan hna a ngam lai maw? Ngam naisai hlah. Kan ṭuan hngami a tampi rih. Pakhatnak, ca le holh cawnnak VSL ah Lai cacawnnak Victorian School of Languages. Kan chuahkehnak Kawlram le Laitlang ahcun Kawl uk kan si bantukin le atu zongah tikuluk democracy zauk phung nih innkabi taktak te a hei hon i Laica tanghnih tiang an cawn khawh. Cu hmanh cu siang cacawn caan a dih hnu ah cawn khawh a si tiah lam onhpiak a si. Cucaah Laimi kan i vaihnak ramkip ah kanmah le kan ca le holh cawnnak kha tuaktan cio a si. USA le Europe ram hna ah Laica an cawn cuahmah tiah kan theih. Cu hna zong cu vawlei lei si loin biaknak lei Khrihfabu leikap in cawnpiak a si. Thil ṭha ngaite a si ko. Australia ram Victoria State a ummi Laimi upa cheukhat hna nih hiti ning cun thil ṭha a si ko bu ah kan Laica kan Laiholh hi dirhmun fek deuh seh ti an duh caah Lai cacawnnak kha acozah hrimhrim nih kan pompiak in kan dirhpi hna seh. Anmah hrimhrim nih thiamnak le tangka thazaang in kan dirkamh hna seh ti an duh ruangah an cawlcang ve i 2010 kum thawk in Laica tangkhat in tanghra tiang cawnnak nawl ngeih in nihin ni tiang zong acozah ṭhithruainak in cawn a si cang. Cu lawng zong cun a zat rih lo caah VCE Victorian Certificate of Education timi tang-12 tiang cawnnak zong anmah acozah lei bawmhchanhnak in sersiam a si cang i 2015 kum thawk in tang-11 le 2016 in tang-12 tiang cawn khawh a si cang lai. Cu tang-11 le tang-12 cawn ding zong cu Victorian State lawnglawng ah si loin Australian ram pumpuluk ah cawn khawh ding a si rih fawn. Kan van a va ṭha hringhran dah! Australia ram state dang zongah Lai cacawnnak te cu mah le sining cio le Khrihfabu lei ṭhithruainak in ser le tuah a si caah lunglawmh awk ngai a si. Hi Laica le Laiholh cawn hi kan miphun a humhimnak caah a fek taktakmi nunphung kilven cu a si ko. Lai miphun tlau thai lo dingin kilkamh kha a si rih. Pahnihnak, atulio Lai nunphung kilven a herhmi pawl. Laimi kan si ko caah Lairim, Laihaw ngai bu tein kan kilven lengmangmi le kilven ningcang vialte a dikmi karhlannak in domhtlaih a haumi tete kan hun langhter lai. Nupi ṭhit, va ngeih, nupi hal le thahpiak, nau chuah ven, khuatlik le kawh ṭhan. Ahopaoh nih kan hrial khawh lomi cu nupi ṭhit le va ngeih a si. Laipa nih Lainu, Lainu nih Laipa ṭhit le vat hi a ṭha bik. Aa rem bik lengah miphun kilkam a si fawn. Hlanlio Lai nunphung i nupi kawl tikah an rak hrialmi cu hnam ngei, mi kutzo, mifir le mi hmursau, biaduh hi hna phunthum hi an si i an ṭhi an va duh hna lo. Hnam ngei ti hi a hlan Laimi nih an rak zumh ning a si i scientifical proven cu a um ve lo. Atu ahcun Laimi tampi nih zeihmanh ah an rel ve ti lo. Hnam ngeih chan a dong cang ti awk a si. Mi kutzo le mi hmursau hna hi atu nihin tiang an um pah rih. Nain zohchia tuk in an um ve ti lo i a zia tein a si caah hmailei kan ṭhancho tuk tik ahcun a lo te ve ko lai. Nupi ṭhit ding va hal hnu ah caan sau tuk hngah ding a si lo. Tuan deuh ah timhlamh a ṭha bik. Cun nu, fanu far va a ngei lai ti ahcun a pa a ṭa nih thahpiak ding a si. A vat hngami tlangval pa lei kha nanmah nih puai cu tuah ko u tiah nu lei nih a chawngkhu thinlung he ti ding a si lo. Ningzaktu a si. A sullam cu a vat hngami tlangval pa nih a ṭhit hngami ngaknu kha thahpiak he aa lo. Chanthar a si cang caah puai tuah kha kaphnih hrawm le bawmh in tuah ahcun a ṭha bik hnga. Pa lei zong nih ṭhitmi nupi caah arsa thah le phunthawh manh a hau bak ve. Zeicahdah ti ahcun arsa thah le phunthawh aa tel lo ahcun fa an ngeih tikah nupi ṭhi pa i a fa an si kho lai lo i lakfa tu an si cang lai. Asilole pu le fa, a nupi a pa le a ṭafa ah an i chuah dih cang lai. Hi kan Lai nunphung arsa thah le phunthawh an man duh lo, an tuah duh lo, an i theihter duh lo, an theih lo lawlaw ruangah kan Lai chungin lakfa tam taktak an chuak cang. Arsa thah cu vok a pa sumhli cung kha a si ko i phunthawh cu siapi pakhat manh kha a si ko. Australia ramṭha chung i khua a sami ahopaoh nih tuah khawhmi a si. Arsa thah le phunthawh aa tel lawnglawng ah nupi ṭhit le va ngeih cu tlam a tling. Lai phung ningin cu phunhnih aa tel lo ahcun puai tuah lawnglawng ah aa chuah. Cucaah kha Lai nunphung, Lai nunphung kha a theifiang lomi nih puai lawnglawng tuah, Khrihfa biaknak leikap lawnglawng in kutsih ṭhitumnak an tuah ahcun an hrinmi an fale kha lakfa an si lo nakhnga hoi hnu ah pu le sinah arsa thah le phunthawh cu tuah hrimhrim a hau. Nu le va nih nau an hon ngeih tiah nu lei a pa le a ṭale nih fater pawl hi vok maw kele ngei maw in nauchuah ven an tuah ṭheo. Hihi a sunglawi ngaimi a si. Atu chan ahcun thlacamnak in kan conglawmh e an ti i a ṭha ve ngai ko. Nain Laimi cu Khrihfa miphun kan si ve lo caah tlam belte a tling deuh tawn lo. Vawleicung ah hin Khrihfa miphun, Muslim miphun, Buddhist miphun tiah biaknak hoih in miphun minbunh a um rih lo. Ka thangṭhat lai. ai hre. Zei meh vun ti i, ngapih hang hei ti hrawnghrang, bisakut hei ti hrawnghrang silole uar theng lomi meh pakhat a rak si sual ahcun a nuam lo taktak. Meh duh lo kong hi a buai ngaimi thil pakhat a si ve. Ka ngakchiat lio hrimhrim ahcun ka rak zual taktak ve. Ngapih ka duh lo, ratue ka duh lo, tumbor ka duh lo, mai ka duh lo, anfang kha ka duh lo. Mah pawl he chuanṭimi zei meh hmanh ka duh lo. Mah pawl aa telmi meh an chuan ahcun ka thin a hung. A meh ka duh lo, ka ei duh lo tinak in ka duh lomi an chuan hrimhrim timi ah khan ka thin a hung deuh. Ka duh lomi pawl lengah ka uar lomi an um chap rih. Bisakut hei ti, kawpi hlum hei ti pawl khi an ka thawt hrimhrim lo. Ka uar bak hna lo. Mah meh pawl kan chuan ni hi cu kaa nuam lo taktak. Ka thin te a vun hun le lung te aa nuamh lo ahcun ka hmai kaa chiat, ka zai, ar rawl pek le dum titoih ka tuah duh ti lo. Nai ah khan zungṭim pah ah khan hawile he hotpot kan va ei. Kan nu phone ka chawnh nain a rak busy i ka chawnh ṭhan te lai ka timi cu hawi he bia kan i ruah ah ka philh daih. Inn ka ṭin pah cio ah ka lung aa fiang. A tlai tuk cang zeihmanh tuah awk a ṭha ti lo. Inn ka phan. Kan nu nih rawl na ei lai ma a ka ti cu. A leng ah hotpot ka ei cang ti ka vun leh hranghrang khin a hmai dup tiah a chia. Kei vial nih a ṭin tikah a rawl ṭam lai tiah a si kho na loin heh tiah rawl ka chuan. Khualeng ah ka ei lai na ti ahcun phone tal rak ka chawn law chuan lo zongin ka rak um hnga a ka ti. Mah ni kha zingka in electric mei a mit i chunitlak a ra lo. Rawl chuannak dingah gas lungthu pakhat kan ngei i cu inn cun Rengkun chun nilin lakah cun buh he meh he tihang he thlenhri pawt in a rak chuan. A zeidang nakin buhchuan ko kha a buai. Electric buhchuannak rumro kum sau tuk rak hman ve cang ahcun um sawsawh in buhchuan kha a rak nep te ti lo. Hngerh a hau, a hang zet a hau, kaltak awk a ṭha ti lo. A linh nih dang khat. Mah cucu keimah ruah ah a rak i hne. Cu i ka ei cang vun ti daih cu zeitluk in dah a lung a rawh lai. Nifatin khua kan saknak ah hin tuaktan awk hi a rak tam tuk. Umnak inn, nifatin eidin awk ti le rawl, hruk-aih awk hni le puan, kan fale sianginn kainak, thawh le bur tibantuk hrial awk a ṭha lomi a tam tuk lengah damlo le a dang pingpang ton sual ah tiin ralrin i chiah a hau chap rih. Mah le sining tawk le za te cun i tuaktan cio a si ko. Mi tam deuh cu facang koko le cozah lei le sianginn lei herhbau le thawh le bur ah kan thlahlawh cu aa za pah cang tikah kan nu le caah mehtu hi cu lungduh deuh si ti loin a si can ning paoh in an vun tuaktan a hau cang ko. An pa le an fale cu voksa le meh thawthaw chuanpiak an duh tuk ve ko. An pa le an fale kha thawte kan ei cu an kan duhpiak tuk ve ko. Kan sining nih a vun phak ve ti lo tikah voksa duh tuk ko zongah bisakut le anthur an chuan a hau ko cu ta. Kan duh ai pat a thaw ai pat tiin cun meh cu chuang lengmang ko usilaw kan zeidang herh vialte cu vava maw kan tum lai. Innchungkhar khuasaknak ah lungrethei in an tuak i an si khawh chung an khaan i har le sa taktak in an vun kan chuanpiakmi cung i kannih nih fawi thalak in meh ka duh lo hei ti piak ko. Hmai vun i chiat ko khi zeitluk in dah an tha a chiat lai. Caan tampi ahcun kan nu le kan pa le kan hawile nih kan caah lungrethei le khuaruahhar vansang in an rak kan tuakpiakmi le an si khawh chungin an kan zuampiakmi cungah kan lung a si lo sual ah fawi talak in kan lungtlin lonak kha kan langhter tawn. Zeitluk in dah an rak i zuam i an re a rak theih timi kan ruat tawn lo. Ka duh lo kan timi a pinlei ah khin a kan dawtu hna i mitthli le thlanhri a rak i dil tawn. A pinlei te ah khin kan hmu tawn lo i a si. timi harnak phunkip hi a tong dingmi kan si. Cucaah maw Bawipa, ṭhawnnak le tei khawhnak thazaang tu kan pe. Kan nun hi tukforhnak thlichia le tilet nih kan den ko hmanhseh, Bawipa nih kan kut fek te tlaih in lam a kan hruai. Na vel hi kan caah a za ko maw Bawipa kan i lawm tuk ee. Na sinah lawmhnak chim zungzal ding kan si. Na sinah lawmhnak chim zungzal ding kan si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.